Anjela hag Imram. Emañ Louizig o vont d'ar skol evit ar wech kentañ. Gwisket kran ha net anezhi, gant ur se hag ur davañjer zu e kotoñs ha lufret he botoù-koad gant ur skopadenn nerzhus. Koef ebet hiziv. Mamm a zo bet fardet ganti ur guchenn en he blev du heñvel ouzh askell ar vran hag evit ober plijadur dezhi skoulmet ur seizenn c'hlas prenet gant an tad en ur foar bennak. Ur sell kurius ouzh ar melezourig faoutet istribilhet e-kichen ar prenestr ha kuit ar plac'hig war-zu he flanedenn a spi. An deiz all, an aotrou maer deut da welet an tad evit un afer ha ne sell nemet ouzh an daou zen, met gouiet gant ar familh memes tra. En doa taolet pled ouzh ar plac'hig Tian prim a ginnigas dezhañ ur banne chistr a gargas ur werenn hep strewiñ an disterañ berad hag a yeas goude-se da sikour he mamm da zibluskañ legumaj. Ma zistag an aotrou maer, setu ur plac'hig digourdi. Ha ne grede ket Alen e vefe dav kas anezhi d'ar skol ? Ne lârfen ket nann eme an tad, met bihan emañ c'hoazh he c'hoarig evit bout kap da sikour he mamm. An daou baotr a zo bet dav plasañ anezhe dija e feurmoù bras ha ne oant nemet eizh vloaz en oad gant Louizig. Met, eme ar vamm, ne vefe ket fall dezhi mont d'ar skol da zeskiñ galleg. Krediñ a ra din, Alen, e vefe gouest d'ober labour an ti ma-unan hag ober war-dro ar loened e-pad ma vefer gant ho labour hag hon troioù evit mestr ar veilh. Hag an hini vihan a oar chom sioul hag a vez sentus. Oa ! a soñj Louizig, mont d'ar skol ha komz galleg evel merc'hed ar vorc'h ? Ha setu ar plac'hig fichet cheuc'h o vont d'ar skol dre an hentig poultrenn dammennik, met o vousc'hoarzhin gant ar soñj el lorc'h a ziglorfe e kalon he zud pa zeuio adarre deus ar skol he fenn hag he seod leun a zeskadurezh. Rouz-noz anezhi ha setu Louizig o tont deus ar skol, o strebotiñ war an hent stroñs-distroñs, he daoulagad diflemmet, an deroù o ruilhal evel glav pil war he divjod koeñvet, an hanter-gozh botez foeltret staget ouzh he goug gant ur fiselenn dispennet. Ar vezh! Ar vezh kouezhet war choukel ar bugel ne vo tamm lorc'h ebet en he sud ha deut c'hoant dezhi d'en em deurel er stêr pa dreuz anezhi dre ar pont koad. Met perak ne zeu ket en he spered stlepel botez ar vezh dreist ar c'hleñv bennak ? Kromm a ra he c'hein dindan he flanedenn abaoerez hag a nac'h outi bout ur bugel desket. Tad a zo o tistagañ ar marc'h diouzh ar c'harr pa glev trouzig pazioù difonn he merc'h. D'an eur-mañ, chomet emaoc'h da c'hoari gant chas ar vorc'h e-pad m'emañ ho mamm oc'h ober tout al labour ? Ma zad ! Treiñ a ra Alen e benn war-zu mouezh raouliet e verc'h hag ar gourdrouz souzet. Petra an diaoul zo en-dro d'ho koug ? Yer ar simbol deus an dra-se, un dra mezhus evit an hini ne gomz ket galleg ha dre gaoz-se. On bet darc'het e pinijenn gant ar skolaer hag ouzhpenn zo bet graet goap ouzhin gant ar vugale all. Derc'hel 'ra Alen war e gounnar war-boent strakal Estermont en ti gant ar plac'hig hag e stlap ar c'hozh tra vil en ur c'horn. Stalit an daol en ur c'hortoz ho mamm. Ne vo nemet soubenn an skisraig da goan neuze. Un nozvezh trubuilhet an hini eo, gant mouezhioù chuchuet he sad ha difronkadennoù hag alaneg hir Louizig hag a lak he c'hoarig da spontañ ha da ouelañ ivez. Je continue? Mintin abred, pa zeu adarre an tad en ti war-lerc'h bout bridet ar jav, ar vamm war-lerc'h bout goroet he buoc'h eo bet lonket he soubenn vara gant Louizig. A-boan ma vez remerket he chagrin dirollet an nozvezh tremenet. Cheuc'h ar plac'hig, gwisket gant dilhad an derc'hent, nemet he c'hoef bihan zo bet staget aketus ganti e-lec'h ar seizenn c'hlas. Ma, emaoc'h o vont d'ar skol, tian abred ? Ha pas avat, biken mui, ne vent ket tapet diwech. Klevet 'm eus an devezhioù paset e oa ganet ur babig all e ti Marjan Rozuel. Marteze he defe ezhomm da vout sikouret. Daou ar re vihan zo dezhi dija. O ma merc'h a huanad ar vamm. Lâret 'vez e Marjan Rozuel ur vaouez fogn hag a sko gant he bugale hag e viot marteze skoet ganti ivez ? Gwelet 'vo, mamm. Den ne c'hallomp stagañ. Klask 'ran neuze ur plas all ma vez dav. Dek eur sonet aboe ur pennadig amzer e tour iliz ar vorc'h. Graet dija gant Alen e dro betek ar veilh evit kargañ e zir a vleud a-raok mont d'e zevezh labour. Pa wel ur bourc'hiz o tont davetañ. Ur jestr prim d'e dog uhel. Ur boñjour feukus a-raok ha… Perak n'eo ket deuet ho merc'h d'ar skol hiziv ? eme an den. C'hwi an hini eo ar skolaer neuze ? Ya, me eo ar skolaer evel-just. Ha perak eo bet kaset ganti ar simbol ? Ezhomm 'm eus deus ar simbol-se. N'eus nemet evel-se e c'hell sujiñ bugale pennek ha disentus. Met aotrou skolaer, ya, aotrou 'vez dav lâret deoc'h sur, souzet e chomont. Preg 'rit brezhoneg ? Hag e ran, met bon, dav din kaout ar votez. Ar c'hozh botez-se, stlapet eo bet en tan ha devet betek an diwezhañ preñv gallek a oa e-barzh, tamm sklouk ac'hanoc'h. Langajiñ an hañ ? Kunujennet gant ur bigrier daonet ? Ho, aotrou mestr-skol, ma lârit kement-se, ec'h erru ganeoc'h bout pedet ouzh taol ar maer neuze. Ha saourus e vez an dluzhed, ar gedon ha n'eo ket servijet deoc'h ? Neuze emaoc'h kenwaller d'ur bigrier donet. Skarzhet ho kilhoù diouzh ma forzh ha taolit evezh d'en em gavout gant ar bigrier donet e korn-tro ur wenojenn.